JCLPS का गवर्नमेंट का ngasi की ahan batang की वारी महियाले JCLPS की डिमांड मंगा मा गवर्नमेंट हफ्सन ने बहुत नगे हाइना थाजब पिरखरे NSNIM की फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन खरन तंपाक लेबक तांखुल नागा सिंग मसा मसा की मरम दमदा हनखिन बसिलिबा सि तौबिगनो हाइना इपाकना अपील तौरली अमसोंग NSNIM अमदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अनि नागा पीस एकॉर्ड माई पाकना साइन तौन खिबाबो उखरुल की मियामना हराव मोय मैं अब खुरमजरी अदम येंबिरी बस इम्पैक्ट न्यूज़ नि आई तकलम श्याम कना हाउजिक पुंजा सिफावगी मरब पाव म्याम पीजरी JCLPS का स्टेट गवर्नमेंट का वारी सानखरे ngasi सानखिबा वारी पॉजिटिव ओय हाइना JCLPS ना फोंगदोखरे पुंग अहमलोम संगना वारी सानद्रबा मतुंगदा कन्वेनर खोमद्राम रतन पाउमी सिंग फोंगदोखिबदा लैखिद्रबा रोबिन हुड की असीब हक्सांग लौदुना आरोइबा मथौ मंगम स्टेट के थाकता पांगथोकपदा गवर्नमेंट असने यारे अदबो इमु मनुंग वारी सानखिगनी पुलिस ना ILP की इरांग मरी लेना महिरोई नुपी अमदा उठखिबा थवंग अदुगी मतंगदा गवर्नमेंट ना सबसाब एक्शन लौगनी हाइना थाजबा पिरकले स्टेट गवर्नमेंट की माइकेदगी पॉइंट मंगा अदु हाफसिनना बहोनगी हाइना फोंगदोरखी इरांग असिग मरी लेना फाजिनखिबा महिरोई सिंग खुतकता थादोकदबनी हाइबगी मतंगदा गवर्नमेंट असिना ngamliba makai ayama महिरोई सिंग हायंग फावगी मनुंगदा थादोकनी हाइना थाजबा पिरकले अदु ड्राफ्टिंग कमिटी ने स्टेट गवर्नमेंट पिखत खिबा बिल JCLPS ता यंगलक्तरे हंगसिन अगस्त तांग तराने थोइदा अमुक हन्ना वारी सानरबा यारे गवर्नमेंट असिग थौंग यंगलगा अमुक मखा ताना वारी सानगनी वारी सानबा हौरबसु इहौदी लेपल लैखिरोइ हाइरे डेमोक्रेटिक ओइबा खोंजंग कया मखा ताना संसिंगगनी फोंगदोरखी ngasi वारी सानबा अदुदा JCLPS की कन्वेनर इंचार्ज रतन खोमद्राम रतन याउना लुप असिग मिहुत तारामरिन सब याके अदुगा स्टेट गवर्नमेंट की माइकेदना चीफ मिनिस्टर डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर कैबिनेट मिनिस्टर सिंह अमसोंग ड्राफ्टिंग कमिटी के मेंबर सिंह सु सरुयाकी सानेबो वारी से मसी प्रोसेस से प्रोग्रेसिव होय अदु तौददी वारी सानबै ताकनी मसीना अखोय ताकतु येंबै तजा लयदुना मसी हायदुना अखोयना लेबो इहोसे मदु लेपगी पोट लेते अखोयगी लैगिबदा अथौबा अखोयगी रुमिनुगी मतंग से मसीदा कमाय दुना मसीगी मथोंग पांथोबगी प्रोसेस अमा स्टेट के थाकता अखोय मियाम पुना यावकंदा कमायना पांथोकदबे हाबगी वाफम थमी अदुजु गवर्नमेंट साइडगी अयाबले इहोसिगी पोलगेम प्रिजनर मयाम अखोय जेल लेरि हाइबसिंग से मसी खुदक थादोकबियो हाइबनी सरकार साइडगी हाइबसी हायंबुंग द मैक्सिमम थादोके अदुगा मदुन नंगौदगदी हंगबगी थादोके अदुगा मखा ताबदा अखोय तोकसी प्रोसेस से अखोय मखा ताना वाजे खन दमकता हंगसिकी नुंगिन पुंगहोमदा अमोना तो प्रोसेस तोबो हाइबनी तौगदी मखा ताबा तो प्रोसेस से हौजितकिना तो प्रोसेस की ममांग दो सरकार लखलब खुंथांग सिंग दो अखोय येंगनी पॉइंट मंगा से अहांबगी अबा पोंदा अखोय दबिबा एक्सपीरियंस तु सरकार पॉइंट मंगा से हापकने हाबगी थाजब चे पिरखनी ngasi mosu सरकार पॉइंट मंगा से यारगै मैक्सिमम दा हानबा अखोय खनरी हापगे हाबगी रिफॉर्म तो पोसो अखोय द मोगी उन्नमेंट सीएम ना डिप्यूटी सीएम ना अखोय द हाइबिरे अमरोमदा ILPS के खोंजंग सरुक अमोय मणिपुर की चीफ मिनिस्टर अकरम इबोबी फुट कुंथ्रा वांग मितममा मई थादन कैसामतों एलम लैकाई मियामना मणिपुरदा इनलाइन पामी सिस्टम सनहलो हाइदर खोलाव कय लाउखरे कैसामथों इलाम लैकाई मेरा पाइबी अमसोंग यंग प्रोग्रेसिव एथलेटिक क्लब ना इम्फाल मयलंबीगी कैसामथों इलाम लैकाई मपादा मितम असी मई थाखिबनी फिट कुंथ्रा वांगबा सरू मपुन कुनमंगा संग साब इफिजी असी साबदा नोम मपुंग फान संखि हाइरी चीफ मिनिस्टर की इफिजी असी मई थाबगा लोइना कैसामथों इलाम लैकाई अमदी यंग प्रोग्रेसिव एथलेटिक क्लब की मेंबर सिंगना मयलंबी ngaiak थिंकी अमदी मणिपुरदा इनलाइन पामी सिस्टम सनहलो सापम रोबिन हुड्ता मिहात सेनबा पुलिस पर्सनल सिंग दंदी पियो हाइबा याउना पेनब खोलाव कयासु लाउकी हाउबम मरक कांगाबम लैकाई की मियाम ngasi मयलंबीदा लैबा यंग सिटीजन सोशल क्लब की संगलेल द मणिपुरदा इनलाइन पामी सिस्टम सनहलो हाइदुना वाकत मिफम सथखरे वाकत मिफम मदुदा मतम कुइना महितम फंगदा लेरबा महिरु सिंगबो अथबा मतमदा महितम फंगल्लो सापम रोबिन हुड हाबदा सेनबा पुलिस पर्सनल सिंग दंदी पियो हाइबा याउना लेखा सोशल लकी वाकन मिफम मदुदा सर याकिबा मियो सिंगना स्टेट गवर्नमेंट की मायोक्ता पेनदबा खोलाव कयासु लाउकी सगोलमन मिनिथोंग मनाक्ता कृपा सोसाइटी अमदी अनौबा पुंसी की मेंबर्स सिंगी ओइबा वाकन मिफम फमकी वाकन मिफम मदुना मणिपुर इनलाइन पामी सिस्टम सनहलो सापम रोबिन हुड हाबद सेनबा पुलिस पर्सनल सिंग दंदी पियो हाइबा प्लेकार्ड कया सिजनकी नाकल मरमदा सिंगजमई वांगमा तोरवान क्षेत्र लेकाई
Lengak Mera Paibina Sinduna, ILP Marilena Miamgi, Mifama So Singzama Kaitel the Pangtoki. Mifama the Sabam Robin Hood Missy Marilena Sem Kibazi Mihud, Manipur gi Pausi Sing Editor Sing, Manipur University Professor Sing Singzama Kaitelgi, Nagetaleba Miam, Mera Paibi Association, Amasung Sangstan Kayagi Mitsingna, Saryaki. Lamsang Assembly Constituency ke manung san batau thong lamkhai de lamdam asida ILP san halo haidana wakan fam sathaki taw thong lamkhai gi akoi bada leiriba lekai singin nupi amasun nupa kayana wakan fam adu sar yaki lamsang kaithel da so ILP san angada bani haidana sinda amuba fi kumlaga wakan fam sathaki wakan fam aduda PYA amasung nupi kunai lamsang kaithel na so sathaki bani nipa yaw nupa yaw na nupi kana sar yaki ba Wakan from Aduda, Manipuri in a line pump system, San Halo, Satri, Mahiroi Puba Yaning, the Hypocolauka, Lauki. Eroi Sema Mayalekai, the so ILP San Halo Hydon and Nupa, Naktaki Uba Wakan from Sataki, Wakan from Maduda, Eroi Sema Akoda Ladiba, Lekai Singi, Nupa Kayana, Tortana Saruyaki. Wakan from Sing Aduna Lamdam Asida, ILP San Halo Hypocolau Sing Lauki, Eroi Sema Akoba the Nasidagi Hauduna, ILP San Halo Hybagi, Posta Campaign Su Haukre. Singzamai Sabam Lekai, Singzamai Top Lekai, Singzamai Platform Fambi, Imai Bill Singamadi, Singzamai Wama Torvan Ket Lekai, Langak Nupi Lufna Sidna, Singzamai Kaitel Akoba the Labor, Platform Pambi Amasong, Dukan Pamliba Singna, Nomagi Sinta Liftana, walking in Fam Mamadi, Miamgi, Pam, Kanebaki Pam Pang Tokre Heidi. Ana Layangi Lambda, Tabak Tauriba, Lambda Masiki Mio Singnasu, Manipur in a line Pami system, Sanalo Haiduna, Indian Medical Association IMA, IMA, Lamfel Pata walking from Amasatakre. ILPS Natragana Masiga Manaba Law Ama Government at Matam San Halo Haina, IMA President Dr. K.S. Kalana Impact News Funduraki. Amadi Ban Natragazan Stride Sing Masatarapa Matamda, ILPS Ki Iho Asibo, Sagali Sing the medical Amasong paramedical staff Singbo, Satuksa Sin Tauba the Apanba, Pibigano Hainaso, Apil Taurakli. In a line palm system, get Kongzangbo, Sawalatun and Nasi Singzam supermarket, get to Kan Mapu Singna, Nomagi Senta Leptana, walking from Satakre, walking from Maduda, Mairo Harpa Yaning Day, ILP at Tumatamda, Chana Halu Haina, Eva Plekat Kayasu, Sijinaki. Howzik Satari Bamiam, get Kongzanga Sida Police Yauna, Marina Bapuna Magna, Angang Singda, Park Sana Sakti Amadi, Pangal, Sijinaduna, Tung Koina Wakalgi, Saiting, Pidanaba. Honagadabani Lunina, Manipur Commission for Protection of Child Rights na Thadro Basilo Amada Kangalakli. Angang Sing Iho, Laksina Bahonaba Matamda, Ahal Singda, Satabam, Nyonga Kenana, Kenagadabani. Mahiro Yaun Angang Singna Iho, Sang Sinba Matamda, Lati Sars, Rubber Bullet Amasung Tiagas na Singba, Sijinaba Amadi, Sakti Hena Sijinaba Asi, Maram Sadi. Security Force Singna Irang Tenganaba Matamda, Hena Kantaba Matautai. UN Convention on Rights of the Child Matung Ina Amadi, the Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2000 Matung Ina Angang Singda, Maram Sadana Kai Henmelisat, Satlabadi, Maraleba Police Officer Ado, Tabak Loktopo Yauna, Zerakaya Fangbayai. Makata na Mahi Tampam Sang Sing, Queen Suti Tadopa Asi, Mairu Sing Hakpo, Kongoin Naba, Nadanaba Yariba Makai, Tuna Hangdok Nanaba, Honagadabani Suhai. Inalan Pamisan Hanaba Kristan lining set Pamaite Sinangasi, Taunibaki Tauram Pang Tokre, Lamdamasi the House Oiriba, ILP Iho, Handak Tokiba Ising Ishaun Awana Lang Kraba Amadi, Manipur Gingamkai, Kaidanaba, New Second Tribal Colony de Leba, Maite Baptist, Sars Tangasi, Ayuki Pung Taramatiki Pungani Faba, Isurda Taunizaki. Ngasi Pang Tokiba Tauni Toramaduda, Manipur Tongan Ba Sars Tagi Lakpa, Pastor Singna Saryaki. Sanabadi district Kongnang Pope village the Manipur the ILP San Halo Haidana, walking from Satakre, walking from Adu the Saryaki Basingna, Manipur the Atobatam the Inalan Pami system, Sanahan Binaba, Isorgi Mapamda, Tauniki. Inalan Pami system, Matang the ZCL PSK, Wangang Loitis, Maniharna, Wanganki, Amaramda, Wankai, Yongla Lerek Taleba, Laima Kaitil the state Asi the ILP San Hangadabani Haibagi, Matang the Miyangi Oiva, Mipamasu, Pangtoki. Manipur in Alan Palm system, San Hanabang Sang Silaliba Kongzanga said the drug Amasong prevention ga Lambda Tabak Tauba NGO Sinasu Sar Yarakli. New Second Lebakia Foundation employees Amasong New Second Bazage Tukan Mapu Singa, Kusam Naduna, New Second Sasat Avenue da Ngasi walking from Satakre.
Kia Foundation ki Secretary Open Kumarna haikibada lamdam asigi yalomi kansi hairabadi hauzik miyamna talib inalan pami system asi sana haubana kanmangangani haiki. ILPS के खोंगजंग द लेखेद्रबा सापम रॉबिन हुड की मफम द मॉडल एजुकेशनल इंटेलेक्चुअल रिनाउंसेंट एंड एथलेटिक एसोसिएशन मैरा बासी खोंगना इकाई खुनबु उत्पग लोनेना इमुंग मनुंगी अवाबदा सरुक यारदुना अंगम सेलगी मतेंग सुपांग्रे लोनेना ख्वाई ब्रह्मपुर नगमा पाल द लेबा सेवा भारती न सुंगसी ILP की यहुद लेखेद्रबा रॉबिन हुड की इमुंग मनुंगी द सेलगी तेंगबांग पीखी ILP sana hanaba ihauda police ki tia gas sel ama mob bomb na panmada ki soklaba singda tongan tongba lup singna selgi mating leptana pangdarakli hauki batang mangada manba police ki tia gas sel na ye thangba mamita panmada ki soktona hauji rims ki Iowa ta ladiba oripa huidrom lekai dagi lekidraba samam inausa ki masanupa samam nanaugi mafamda aikhoi gi panthungpham ILP haiba Facebook group na seluni lupa lising yang khaini toge chahum ama mateng pangre Temporary market and Rumahal Tank Dukan Pambasing Su Lupalising Taramari Mating Panki Film for Manipuri Maikai the Social Gimating Panki Naharugi Taudang Pau Segi editor Loyal Pagilising Makada Aikogi Pantung Pam Alpina Nanau Gilaying Bada Makata Namating Panki Gani Hairi Tangman Yumnam Mayaleka Mera Pai Bising Su Nanaugi lying by the Selgi Angam Mating Panki Bagalona Sagol Mandagi Konzengbam Hasini the Social Gimating Panki Lagliba Agastara Honda Atobus in Numita Manipuri Mafam Coding the Lady School College Amadi at the Educational Institution Singalonena, Club Organization, Maira Pibia Masung Tongan Tongaba, Loop Sing Atobus Singbo, Ning Sing Bagalonena, Tauram Pang Tok Pinaba, Joint Students Coordination Committee, JFCC Appeal Taurkli. How's the Matanga Swide break Matang Lozage, Manipur Maling Tongan Tongan be Epa Singalonekoi, break the Yana Tunhanzerake, Impact News for Mingta the Libico. Break Matunda, Taran Moxeri, Huzimakata Pauda. Thasig ahum the India government amasung NSN IM anigi marakta peace accord ama sign tawna khraba matung NSN IM gi frontal organization kharana tampakta leiba tangkhul naga singbu masa masa gi maram namda halakna naba siliba si tawbigano haina Indigenous Peoples Association of Kanglaipa IPA ki chairman Sapamsa Jadumanin haikre ngasi kaisampate IPA ki office ta pangthoki ba pang from amada mahakna haikibada puari gi haktaktagi nungsi sanana leiminak laba aikoi masel gi marakta khaibung tanan basiliba asida miyamna thajabigano peace accord ki matungda NSN IM na Indian government ta pisin ki ba satar of demand gi point kontraum doi gi aroiba da yauriba naga taba mafam singda pan naga government ama leiba haini yauriba wafam asi yabangam loi Manipur gi ngamkai kairak labadi India dagi tongan taba haina English ni amagi jungi thaudok ta warip laukiba adu nahunana amuk laurakpa yai haibase India government na khang singadabani haina su saksilwa thamnakli Manipur gi tampakta leba singmi singsi hoji NSN IM gi fanten organization kharana phal beri thado lao haidani akanba kanoma provinda ama tawre kayuma thadok taba taragadi leba major community oiba kamu singsi chona hakin tupani habagi yargani masi tawbigano NSN IM gi wakhalwandi akhoi masin community thonba akhoi masin nungsina daba akhoi leba hawin community ngam singse akhoi nungsina dana hato hajin tawnarakanda community tholakana moi khudong chaba log habani Madu Sabsaba, a quick labor major community of Mite Kangi, a quick and so Hanaroi, other Madu Ariba, policy of Masu, Tadupi, Haibo, Pamjima, Tamjari. Ukruldanga si miyamna Thanksgiving Day tharom pangthok tona NSN IM amasung government of India anina Naga Peace Accord mai pana sign tawna kibabu harauba nungaiba phongdokna khre masing yamnaba miyamna nat ki fizol seladuna amadi NSN IM gi firal paiduna Dungri amasung mission ground da Tangkul Nagalong TNL ground tamna rally sangsilaki TNL ground da mioi lising mangagi matakte hena tinki amadi miyamna NSN IM gi anthem su sakhi Tharom asina maram oidana ngasi ukrul gi kaithel dukan school amasung college na singba punamak thong lonaki Prime Minister Narendra Modi gi lusing makha the government of India ga NSN IM ga sign tawna kibat Naga Peace Accord wo All India Christian Council Center for Northeast Relations na taran okli hain serolom da khangalakli sahi tarani palom asida punna maifurak wari sanaraba matungda Naga Peace Accord ki tangkak asila ki bani haina serolosina palakli Ukhrul district ki manung sana laiba ke Laihauram village ki manakta laiba masik mi singsang gi saruk ayamba landslide thokpadagi kinthakre loinana sing Ninkhairak pana maram oiraga
singlak ta seliba khong masa sing phunjin khiduna lok kaya ising thumjin khre karigoma makha tana nong surabadi lok ta thumjin langlebi ising asi kairaktuna kele hauram village amasung khul asiga thangnariba mafam sing ising thumjin ba yabagi akiba le haure ngasi kele hauram village authority isam amasung paumi sing satna yang sulubada masigmi singsangi mafam kaya khudong thininga yo mong da le haure loinana singsang asiga thangnan laidiba sandel district ki manung sana laiba morfai singamasung hengyang singda kondare mioi kayasu landslide thokpadagi mayum thadokna sena khri hairi ngasi paumi singda satuna yengsulaba adura sar yakiba ke lehauram village authority ki siamena fungdorpada khudong thigadabadagi ngaidun leraba mafam sing asiba athuba matamda government ki maikaidagi akan mamiyeng sangbiu hairakli karigumba amuka nong chura aga chingdigi ising ichaw amuka kumra agadi nahangi ichaw dunsu atup sokpa taragadi hanthakisi lek anisi kaira agadi khunjeloin mathum khiba tare haibagi akiba lebadigi masi karamena tawraga safe tawningai plan je government na khra paikhat pibise akhoi pami akhoi gi khungi ama thakta leriba ngasai gi sem khiba lek tu na kai thara aga khunloin mathum taragadi haina akhoi ki nongnangdana khunja mayam se ahingda nongkan na chuba kanda lek pangamdre aduga shoka dawribase lehauram khak nate lehauram gi makhada leriba sotunram ingawro nombok mayaw na sokpa yai habise nahangi ichawga compare tawba kanda akoina dumena khanne inactive poliovirus vaccine gi nomagi oba workshop amasung pentavalent vaccine bu hawdokpa amasung hidak sing matangda training pibagi apun mathoram ama ngasi hotel yaifabada pangthokre ngasi ge thoram adu world health organization hu unicef state health mission amasung family welfare service government manipur ga kusamna pangthokimani ngasi state level workshop asi ahan batangka ki oina pangthokpani mathangi tangkak tadi asa workers amasung nursing da training pigani haina family welfare department state immunization officer dr ts nandakeshu singhana impact news da phongdorakle anok vaccine se aino ji haje ke bidoni pentavalent haibadi hana kapamba dpt adugi mathakta ani mag hapchanba dpt bidi ngasai gi diphtheria haibani diphtheria ri khanau chapatpa adi pertussis p duna pertussis haibani lok wanda koba t duna tetanus haibani adegi hepatitis b ne adegi hemophilus influenza na manga tika manga si yawbu pentavalent kawi masi amukta da vaccine amata da punna amuktang kapada loina pina bagi pandamne adu loina na inactivated polio virus vaccine na polio gi hidak si amuktang kapaga dum chahi manga ngakthokpa ngamba vaccine chu hawgodori bani thasagi nipan akanaba pawmagi matungena Bishnupur district police commando taruk sabha sam rifle samasunupi police singyauna kaibul thana laikai area da thibumagi thabak sathabada KCP lalaibagi haibanupi kadar ama fare hairi farabami adudi kangabam laikai dagi arambam gi tharani devi alias thoisna sei kunthram de apopa laikhedraba ibotomi singhani Moirang police station da case ama thangat khre haina police department gi PRO na thadorapa serlam da khangalakle Rajmedi City the staff nurse oibe loitomam Priyarani gi phibam phagalakle haina Rajmedi City gi managing director Haubizam Rajiana phongdorakle panbayai Nambol police station gi manung sana laiba lairenjam awang laikai dagi Priyarani loitomam ngarang numidang pung 3 taba adwaida mahaka nungsinabani haiba nupaga samina khraba matungda kodongpopi lamkhai da ngakta aruba phibam da sokta leramadagi Rajmedi City the operation tawduna kanmangam khibani Managing Director Rajiana Makha Taraduna ngarang numidang pung 3 makhai da emit torba matung pung marirom sangna operation tawki Priyarani hausi ICU da lady doctor gi matung inadi mahaki phibam phagalakli haina makha taki ngasi ayuk phoge ICU ge akhoi doctor sing gi report ki matung ina tawbada magi akhoi recovery rate yam remarkable oiba aduna magi life se survive tawbagi chance yamna wangba haibadi chamada 90% akhoi magi survive tawrani haibisin akhoi na haining is that means out of danger oire haibisin aina mayam phum da thamjani somsan gi tarapta gi staff mayam gi tarapta gi yamna achoba kandem ma khoi tawjari somsan gi da leiba facility kuding ma se khoi lona free of cost khoi bijegane leiba bed manga se full oire di kari tawsige haibido maduju khoi khanna ba khoi room leje leba ka related oiba issue ma tholak ma tamda madugi da khoi bed manga se oloi khoi reserve tawra thamba adum bani Priyarani gi apokpa ingo sana phongdorakpada thaudok adu laibak thibani masanupi ga nupa asiga hanadagi khangnarakpani adubu fanungai nataba lerabasu asumna thangna lenma asidi hat ke haibani thaudok adu thokraba matung Rajmedi City na mateng pangduna laing biramagi damaktasu thakarpa phongdorakhi
ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯕ ꯑꯗꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯥ ꯐꯥꯔ ꯂꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒꯁꯨ ꯃꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯊꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ Nakalamuram Priyarani Nusine Haiba, Sagolsum Roki Sing Say Kuntar Apopa like Hidraba, Sagolsim to Mangarang, Hangang Police Station, Sangjara Hari, Adubo, Mekola, Larianzam Lekai, Koisang, Rabayam, Miam Nangasi, Larimam Awang Lekai the Labor, Sagolsum Roki, Yum Amangata, to Uncre, Adubo, Infaliski Police Mama, Matam San Lak in the Koisang, Miambo, Laxen Key. Sagolsum Roki Asi, Mama Amadi, Masin Manau, Anigalena, like I see the Mama Popa Maboki, Lamda, Lerapasahi Fadri Hari, Asokpa. Nangkraba Pirani Lotomamgi, Makura Lotombam Ibom Sana, Todo Asiyamna, Aki Tuzung Ningaini, Miamna Amatoina, Sawat Minaduna, Todo Asida Senari Basing, Serak Pibada, Mating Pang Buhaina, Apil Torkli. United Liberation Front of West South Asia, Coordination Committee, Garo National Liberation Army Masung, Hainui Trap National Liberation Council na Lakliba Agastara Mangagi Ainong Yaidagi, Namidang Pung Taruk Faba, Loilam Sandokpagi, Mai Pakpagi, Mayokta, Total Shutdown Kokre. Hairiba Ating Batamniba Asigi, Manungda, Dharmakarma, Media Amasung, Tangai Fadana, Sang Davaya Dabatabak Tarum Singidi, Koptokani Haina, Korkom na Tadorapa, Sirulamna Kangalakli. Namidasi the Lebak Miamna Independence Diegi, Tarum Asibu, Ating Bapiduna, Mai Pagan Bigano Haina, Sirulasina Makatana, Fongdorakli. Yaripok Top Sing Thada Laiba, Tulsi Mangal boarding the Laiba Sahit Aranithoi Suram the Pamasa Ama boarding Dagi, Toki Badagi Hanzilaktre, Haiduna, Tiraga, Lakpadu, Ngasisu, Ngasayuk Fankre, Nupamasa Adugi Maming, Koirom, Diamond Kawi, Yaripok, Kekru Makonda, Laiba Koirom, Naubigi Masanupane, Mangasayupung Tarataba Matam the Yaripok Ground Dagi, boarding center Asigimio Singna, Pankibane, Mark Imumanungi Mio Singda, boarding Mio Singna, Sinakre Hari. Thasigi Nipan Isang Sokalaba Sakpi Karong Kunganga Indian Red Cross Society Manipur State Branch na free medical camp Pangtoktuna Anaba Mioi Chama the Lemna Analayang Amasung Hidak Fangan Kre Loinana Sero Amasung Wangugi Primary Health Center da so Hidak Lang Takaya Piram Ki Hai Hausi Ngasinomogi Basanabagi Pau Kunmanga sub all Manipur shooting competition gi Kunmanga 25-meter center fire pistol man individual da Jiaima Sarama Amasung junior individual dana Azwai Singh Huidromna first takre Manipur Rifles Association na sindu ngarang dagi haukiba competition na sida suta maftra mapa na saru yari ngasi sana kiba 25-meter center fire pistol man individual da GI Masarama El Lakshmi Kanta masung RK Salendrana first second masung third position tabangam kibani 25-meter center fire pistol junior individual event na Azwai Singh Huidrom Jupiter Asema masung ke assist na makomathang tabangam kre Shooting range Kumalampak Sports Complex sa sarili competition na sige makata events in hayang sanagani. RK Apolosna na ahan ba Manipur Open Chess Tournament ki winner oikre. Tournament asige winner oikraba RK Apolosna na certificate kalori na selgi mana lupalisi yangkai runners up takraba waidhanabi na lupalising nipu aduga second runners up takraba ke sanjone lupalising kunmangagi mana fangre. Manipur Chess Association Sinduna Dharamalaya Social Welfare Center Community Hall Brahmapur Nahabam da Thasig Anidagi Satra Liba Tournament Asida rated player Kuntrama Panamasung Nupimasa Mangaga Lunena Ukrul Tamelong Sandelamasung Sanabadi District Tagi Punna Sandaroi Sama Nepuni Toina Saryaki Bagalunena P. Rajendrona Best Veteran NC Yuhenbana Best Boy Y Yasnana Best Girls Kimana Famangam Ki Ngase tournament asig losin bagi thoram da sene advocate Khaide Mani amasung Amzugi president Wangkem Sa Siam Zaiga Lunena association asig advisor amasung masak naiba mi kayana chabyaki Hauzi aroi bada moriba pa amana pizari GSCLPS ga government ka ngasi sana ki ba ahan ba tangka ki wari mahiyale GSCLPS ki diban manga ma government na hapsin na ba nagi haina thajaba pire NSNIM की फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन खर न तंपाक लेब तांकुल नागा सिंबो मसा मसा के मरम द हनखिन बसिलिबा सी तौबी गनो हाइन इपाक अपि तोरती
amasung NSNI amasung Government of India an Naga Peace Accord mai pa na sign tawna ki bahu khurgi miyamna haraw